Kimwe ekyokunkira ebire CJ Narahira nti mpaka ninkurya Baziraire bandeka regerege Bazitwire bandeka regerege Baziraire bandeka regerege Bazitwire bandeka eh. Ngu batakubeiha ngu bankwatsire omu nshaho eh. Mazima nyowe kenyini mbaire nimbaha Ngizire nti murye nataho embeera Mazima nayehindura na kashi komanda Esente nuzire konka ni hano Abarikuzekorera muri ensi n'omushenyi Nanye nziriire mbariire ya dano Nanye nziriire mbariire. CJ Champion mm. omushano nsonga ezatoka kurungi munonga muri kuriza omubazyo n'eshaaha yaitu ya kabiri omu programu egi Rwajumba Tash and Phantom DJ omu studio omu studios uh, twagaruka twatungaho omugisha gw'amaani munonga twatahisa CJ Champion mm. aho nk'eriizooba tihaija wenka aine San G Yeah man. Uh, niiwe omu introducinge to, to the world. Ah, ndiyo ningyezaho. Yeah man. Alright. Babi uh, banza okugambira abantu abakukureeba ngu niiwe CJ Champion kandi omwetegi. Omufasi. Nyowe ninfata. Nooba oine kufata amaziina ni CJ Champion kwonka buri muntu weena waaba nooyenda kumaraho omu nsi omu na munonga omu industry yaitu oine kufata. Y'amaani. Okufata n'ekigambo kyaitu ky'omu ghetto oku n'okumanyisa ngu waareeba taasha aine akarungi ahu orikubaasa kumwegombaho. Makinga sure waareeba noobaasa ota ku benefitinga omuri ekyo. N'obutiihaho kigyere waareeba ebirungi ahu biri, iwe fata. Makinga sure ekintu tikyakutsiga enyima. Yeah. Omu burungi. Yes. Sebo. Yeah man. Ah, amaziina ni Sanji. Nindamutsya abantu mwena abakundeeba. Nti nimbakunda munonga kandi mukunde music ya Sanji na n'eya CJ Champion. Mwebare munonga. Thank you. Uh, bari aha CJ Champion na na Sanji wano mbura ntiine nk'oku gakwenda kugira kwonka omwe omuri aba aine oreetsire ondiijo omwe omuri aba aine oreetsire ondiijo kwonka mbwenu ekyeshongoro kisya ekitaabe nitupremieringa kurungi munonga omu mwabazyo gw'eriizooba aha Sky Television. Then later nituza kugaaniira na CJ Champion aha nshonga aha nshonga za federation oku mukwenda kufederatinga n'oku muriyo nimufederatinga Tikiine buzibu. Na so far sente ezi watungireyo na n'ez'okusuubira kwija kutunga. Na n'ezi nkuza kubahaho. Na n'ezokuza kutuheereza. Reka mbanze mbuuze ahari Sanji. Sanji, n'omurundi gwawe gw'okubanza like niki ekyeshongoro eki tuza kukora nikyo kyeshongoro kyawe ky'okubanza ninga otwire ori omu orikuteera ekintu? Ebyeshongoro nyine bingi kwonka egi niyo collabo yangye y'okubanza kukisaba omuntu ow'ahaiguru munonga owankizireho. Eeh niyo collabo yaawe y'okubanza kukora n'omuntu owakabiri. Kwonka ebyeshongoro nyine ebindi. Eeh oine videos? Hapana tinyine videos kwihaho sana egi erikusohora eriizooba. Okay ebyeshongoro ebi oine ni audios ezikusingayo? Ebyeshongoro ebi ni audio. Music nogikora nkahi? Music ningikorera omuri Mbarara owa Kaitaaki omu Alpha Music n'omu City Records. Omuri aba hariho producer orikusingayo kugira ngu ogu niwe arikusingayo kukuteerera ekintu like waaba nokora nawe orikukira kukwanguhira? Abantu boona nibakiteera kwonka obwire obwingi mbaire nintura kwegomba omu Alpha Music. Yeah. Ekyeshongoro eki tuza kureeba mukikore Omu Alpha. Omu Alpha. Yeah. Ekirooto kye kihikiriire. Finally okashanga ota kukora na CJ Champion omuntu w'amaani nkayatwire ebishaayi. Okukora na CJ Champion? Kare mbwenu CJ Champion ti muntu kugira ngu agumire munonga, nimubaasa kukwatagana buri mbeera yoona. Yeah. How? Like okamu approachinga ota ninga akakusipotinga ati guy ija tukore? CJ Champion nyine namuronzire How? kwonka Ota Noreeba nobanza otunga idea then oronda enamba ye y'esimu omuteerera kugira ati borekire nteereraho Rwamukaaga like nyine kumuha Areke kubabuzabuza. Yes, banza ogambire. Nyowe kandi CJ Champion nyine radio yaabaire hariho emwe omuri Mbarara omu naganjurikiize ku yaabaire nasiibura yashoma enamba ze z'esimu enamba nazikwata namuteera twagaanaganiiraho. Mukaganira ki? Nkamusaba collabo. Nkamuteera naamuramutsya nka buriijo, naamuramutsya naamanya nti amaziina ni Sandy ninduga Rukungiri omuri Buhunga Rusheeshe, ninkusaba korabo kweshongoramu naiwe. Taragira ati kyawa, akangira ati iwe waaba noreeba ekintu okiinemu amaani, nyowe tinyine nshonga, noija kwija ku orafune tayimu nitukiteera ekintu. Yagira ati ronda sente za audio na video omurundi gumwe then tuje tukore. Ekyo nooba nookimanya ngu waaba nokukora ekyeshongoro oine kuronda esente oine kuronda esente eza video n'eza audio. Yeah. Awesome. Thank you CJ Champion. Like kwihayo abantu eh? Ekukwatiraho abaana omanyine abantu aba bateire ebishaayi abakozire eiziina it is very hard kugira ngu omuntu akuteerere esimu otakumumanya and you give them a Kwonka na n'akasente nkamuteeraho. Hey. Sure. Yeah. Na hati nkiriyo nimuteeraho mpora mpora. Like ku ku wamuhuriire wa wamanyiraho ngu aine talent ninga okabanza Ah. kubanza wagira oti banza oije tureebe eby'okweshongora. Obwire obwingi omuntu ku akunteerera esimu nayenda collabo nibateera bingi na hati wagyeza okashoma enamba aha edakiika waaba otakarigireho. Kwonka ninkira kubabuuza ekibuuzo kimwe ah, nti puraani oine eha? Nikyo kari akabuuzo kari simple kwonka nyowe naaza ku approachinga Tash ninga Phantom nti nyine eki nkwenda tukore, eki nkuba nimanyisa nti puraani oine eha nimba niinyenda obe noomanya omuntu yaabuuza ati hati audio nituza kukorera hi? Nkamubuuza so naarayangarukamu ebibuuzo naamanya nti ari ready ayeteekateekire. Akagira ati ah tinyineho producer ogu n'ogu n'ogu ati hati iwe noonda tukore n'oha? Nti iwe nookunda oha? Ati nyowe nkabe niinyenda Bruno Alpha, ngira nti it's okay. Nti kandi vidiyo biki nituza kubitwaza tuta? Ati ati iwe nompaburamu kwonka naanye ndi nti. So naareeba ngu omuntu ari ready, naagira nti okay, reka omuyaayi yaafasire naanye reka muyambe So ku mwagiye omu studio wareeba ngu tukore. ekintu nakikinga. Eh, Hariho omuntu orikuza nawe Tukabanza twahandiika, tukabanza twahandiika ekyeshongoro, naamuheereza demo, yaahurikiriza yaayega, then twaza omu studio. Ekyeshongoro eki tikitutwariire time nyingi actually, n'okugira ngu availability yangye obumwe neeba eta, kikaabaire nikiba kyashwire kare. Kwonka tutwire tukiine. Hapana, emyezi oba nk'ebiri oba nk'eshatu. Kwonka kuri noogira ngu twena nituba turi available omu ngyera emwe, bakaabaire baatandikire kare okukizina guy. Yeah. N'ekintu kirungi noomanya obwire obwingi abeshongozi abu turikweta abahangu yaakuha collabo, promotion nooyekorera. Noyetobera oshashura ba phantom DJ otware ekyeshongoro aha ma TV na radios bakushaba sente ezi barakushabe zoona abakushaba sente. Enshonga egyo niinyenda kwebaza TV egi Sky TV okututeeraho eitafaari. Nyowe ku manyire ninza kuba ndi omuri Mbarara, na approachinga tiimu yaanyu kandi mwayanga kungumiza. Hariho obu orikushaba puroguraamu bakagira rindaho next week, rindaho okwezi okukwija. Ku naafuna chance egyo, naanye naateerera omurasita ogu naagira nti guy oraabe ari omu kyaro, yaija omu kasheeshe. Tokuranga omuyaayi naafata. Okitegeera? So, so naamugira nti hariho chance nyowe ninza kukora interview. This TV is embracing netuhagira, ija naiwe oyenyige aha kintu tu premieringe ekyeshongoro ensi yoona ekireebe. Kandi guri omurundi gwe ogw'okubanza kuza na n'aha TV. Hapana tinkamwebwa ogwo. Abarasta nibakwebwa. Tikikubaho. Ekyeshongoro bagyeta nkurinzire. Rukundo ngyarikiriire, ngiteekire ngisiikire, nkurinzire nkwihurire, rukundo yoona n'eyaawe. Yeah man. Run it we premiere the song now. Tinkarota nkwine ori omu kifuba kyangye Tinkarota nkwine ori omu kifuba kyangye Rukundo nkyarikiriire ngitekire ngisikire Nkurinzire nkwihurire Rukundo yoona n'eyaawe Ninkunda engyeri ei osimayiringa Ninkunda engyeri ei osimayiringa I love you so much, I miss you so much, I love you so much I love you so much, I miss you so much, I love you so much Ninkarota nkwine Izooba eryo riija ndirinzire Ori omu kifuba kyangye Ninkarota nkwine Izooba eryo riija ndirinzire Ori omu kifuba kyangye Ekiro n'eizooba niinyenda onyirire haihi. Ahaifo n'oruguru omubiri gwona n'ogwawe. Hurira ngu burangiti n'okutagata. Okanza hare butagatsi. Rukundo ngyarikiriire ngitekire ngisikire nkurinzire nkwihurire rukundo yoona n'eyaawe. Sha. Yeah, man. Izooba eryo riija ndirinzire. From CJ Champion and Sam G. Ekyo nekishongoro kisya munonga uh, ya YouTube. Ekyeshongoro eki kyabanza hanuya. Hariho ondiijo owakitungire. Omuntu weena atarikureeba Sky TV eshaaha egi takubaasa kukubiiha. Takukombaho. Aa. N'aha YouTube tikiriho, twayenda tubanze tukibiikurire hanuya then abaatsigara baije nabo bafune. Exactly. Yes. Ebisya nobitunga aho honka. Ebisya nobitunga aho honka ebirikuba bitakakwatsakwasibwaho. Yeah. Ningira twaraganiriza abantu tukitayo kugira ngu naimwe mukikombeho. Kugira ngu naimwe mukitungyeyo okwo aheeru. Nisiima munonga kubwa CJ Champion and Sanji. Nikiza kuba kiri aha account eya Sanji? Right, nozi. Ekyeshongoro n'ekyaitu twembi. So, eh. Hey, it is okay yaaba nayenda kukiteeka aha gundi aha channel yeye nateeka kuba nawe aine YouTube channel kwonka sometimes hariho obu okushanga nawe wenyini nagira ati kwonka oine audience mpango ati maybe nakiteeka aha kwangye kwonka nyowe obwire obumwe nimba niinyenda nawe ateeke aha kweye obundi kikagira eki kyakora ki eki kyamwongyeraho mileage kwonka kandi atakafeerwa na ba fans ab'oha abangye so ntu splittinga shares era ekyeshongoro nikiza kuba kiri omu maduuka goona ag'okuguza music online yes na supermarkets. Yes, sir. Abantu abakwenda kuntunga nibantunga aha mikutu yoona nanka Instagram, Facebook, Twitter nanka TikTok na YouTube. Abantu mwena abakureba Sky TV nimbasaba obuhagizi bwanyu just waronda Sanji eiziina eryo okariteeka omu any account yoona noza kumbona ofune music yangye kandi nimbasaba kugira ngu ekyeshongoro ekyo mukikunde Mumagye CJ Champion na San G. Thank you. Ah, tukiine CJ Champion twaza kumuraho kakye munonga tugarukye twine embuuzi nyingi. Twine kumurabya omwe engari ariko best. Tugarukye. Lord have mercy, enough love. CJ Champion na Trigger, Western Uganda na Central Connection.